En las ondas del aire un canto se eleva, llevando el mensaje de Dios. Radio el sonido de vida desde el corazón de Bolivia. Un oasis de fe y esperanza cada día. El sonido de vida, un canto que resuena. Música con vida todos los días, con la mejor programación.